vamos a enseñar cómo hacer este slime, chicos. Y los materiales es... Ay, qué feo pegamento. El pegamento y pasta. Creo que es pura blanco, ¿no? No he checado de colores, pero vamos a empezar, chicos. Primero vamos... Miren, primero vamos a poner... Se cayó el papel. A ver, Víctor, primero vamos a poner pegamento. Ya, Víctor. Aquí, ya. Luego, chicos, le vamos a poner pasta. Y ya. Pero se tarda mucho, los que son desesperados. No. Se los juro, chicos, que se le va. Este video no se va a editar para que si es real, chicos. Quita el pegamento. Y si se tarda, miren, se va a ir más o menos así. Y si se tarda, póngale más pegamento. No manches. Pues es que a mí no me sale bien. Ya, es que tú le pones. Pues sí, menéamelo. Mírame que. Ya lo vas a juntar. ¿Ya te falta? Ya. ¿Ya? Bueno. Lo he hecho como loco, bueno. Mira, yo le quiero como loco. Así como, échale más pasta, pues. Échale tú. Pues mira cómo te agarro. Y ya no es. Mira, chicos. Este es el último que vamos a hacer porque... Bueno, somos millonarios. Somos muy ricos. Aquí, pruebes ustedes, bueno. Mira. En el Polinesio, velo un canal está chido. Las poliquizo que Víctor ya me está quedando. Espérate. Si yo le hice como loco. No me está quedando. Me está quedando nada. Ya sé. Este no es el tuyo. Miren, ese sí se hizo. El poquito. Sí. Uy, no. ¿Por qué no está quedando? Ya tiene mucho con el pegamento, ¿no? Mira, quiero verla con pegamento puro. No, yo quiero como este. Ah, como ese. Y eso estoy haciendo, ¿no ves? Lo voy a poner acá. Le ponemos más pasta. No, ya no. ¿Por qué me está quedando? Chicos, miren. Ya está quedando, miren. Ya está quedando. Va conmigo. Pata muy chico, grandote. Yo digo, no, yo digo que es chiquito. Bueno, en el Polinesio sale el grande. Porque hacen litros. Creo que hacen 1 litro de 25. La pura pasta. Ya no le echamos pasta. Ya huele feo. Ay, verdad. No está quedando ya. ¿Por qué, Víctor? No sé. Ese no me termina el aire. Estoy conjujado. Vamos a limpiar. Para hacer el otro. Ya, mira. Estás haciendo eso, mira. Ayúdame a limpiar.
Me lavo la mano. No me muero. Miren, chicos. Miren. Víctor, no, ya se hizo. Ay, dijo que se tardó, chicos. Miren con el papel de aquí. Víctor con el papel se hizo más. ¿Verdad? Está la carta ya en el pasta. Está completo para que nos digas. Hola, por acá. Espérate, ayúdame. Ay, déjalo. Si agarras más te va a pegar, yo sí sé. Sí. Yo sí sé de especial. No. Creo que sí se va secando o se va haciendo duro, mételo al pues. ¿Terminó? Sí. Pues, cuando ya acaben de jugar con los chicos, métalo al refri. No. Tú ves. Ay, ya me cansé de terminar. Mira. El recio es una ciudad. Y si este no va a estar. Aquí está, quítamelo. Muévele, abrázalo. ¿Cómo quieres? Sí. Miren, chicos, aquí ya quedó este. Ay, chicos, déjame, métanos allá lejos. No manches, quítame las manos. Espérate, no me voy a acordar. Espérate, me voy a pillar. Mira, pero no me quiero porque aquí no está saliendo. ¿Me lo lavo las manos? Yo me voy a ver así, mira, ahorita le. ¿Eh? Estamos haciendo slime. Chicos, no está saliendo, no sé por qué. No sé. ¿Qué me no la vea? Vamos a ver qué cuidadito. Me manchas y te pego, güey. ¿Ah? Me manchas y te pego. Mira, no creo ya. Aquí así está quedando. ¿Dónde? Yo soy mejor que tú. Deja tú, no ves. No. Ya se te ve el papel. También me queda aquí. Y chicos, aquí quedó.